күтө күннен боктон күндө сагасын октоктуро күндө спорто таптачылар окуттук оттон маман канал вонна YouTube трансляция этне барыдын урутур айкалдыр мен аннатта махаласка жа улуш жөсүрдүк дбрска спортивный дбрска темир пинеген махалас корабыт нелеген октогун сырдык атынан да Римнага Олимпийская ойнолор 1906 жылдагы көк мүсүндөлү ылбыт темир пинеген атынан деп Парус спортивный дворостан бұға бері өтен сағылы бұд оқуды қоттым манна Николай Тарский біре. Көңіл түстуға Сақауды Республикадың сами ұлыққан ұнаттын хамы дә беге әппетінесті ақуратты өт сағалынара чуға ата. Хедіңті бүгін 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 спортивный комитеты Жолстан Зағарып онна Сақа Республикадың бастың спортивный журналия спорт Якутия шүріне редактора Александр Пасеске. Өте күнінен алтын бейіс Сақа Херен чемпионаты болыр. Онна бейінес тәмен юбилейіндей Николай Николаевич Тарский атнан хрдык атнага атан игерилен ытылда турар эки жыл токтобу кенне болор андо тогоден оттон те коронавирус пандемия эти хамсык сүрбе онна сүрбе бир жылдакка тусту ытылып атага сахарин чемпионаты онун жоттон кетейиле күрөк тейбит сагалынан эрер 39 жылдакка жугурса корк ытылуудун өдүр болуп атакыт ондотон билген аяк мүнөтүнөн да манна көбөргө сахар республикадын самы чулуу богостура бие бары күйтөр көбөгө таккан тустар уолтобудун көрөкпүт ондотон билеңге дээштүүшө тустуктар саңа көлөнө тустуктар эме аңа атыр таксыктар онуна аспыт көлөнө да улухан тустуктура манна көбөгө таккандар эме кийсектер онун да абдайтах күрөктүү болар турар состав улус күчтөх Александр Савельевич Аканишкап келен бейнегетті ағатылыған дұра олған аста, Сағар Республикадың сүрін тренері олар. Онытын дәр атаварыстар. Алдыр көмінен үш көбірінен сағалығы, сағаланығы Александр ұттын бәрін деву парус спортивный комплексы қатында қанатын дә дәуші тәрәхінді құрты сағалын әрі. Сабасы көмір ұттым анна, дәуші лас кен ұраға өбіт, сабасыйына әселдер басыйынға. Бұл бұлдықпына баран өңген ағар немет Бүгін өттен 293 кітатшы бар сүрбет оғыз қамандаттан ол ұттан тұрар тұрбаз барта кәлді ғады бітті. Онды. Тұрар тұрбаз барта кәлді сүрбет оғыз қамандында. Онды ұттан ұяғанға барта үнді үші интерген қапсығы болдыр. Оның бұрыт бейі бұрыт кәті әбет. Оттан сұйы бая кәпсәне епітте. Ол құрды ұттан сүз сүрбе 5 келіға сүрбе 4 кітатшы бар. Омандық бол бата қаратты. Ол сүрбе 4 кітатшыдан қадары бейі көрді құтына. Бастығы местеға 5-6 ол тенге соттына. Бені бітер бұл Виктор Арсадин сеттон түт келіға бейтін қолынуға. Оның оттан кені сүрін фаворит тяқан ұчылы тяқа. Кенен оттан оның ке Виктор Арсадин оның Станислав сүйіну бойып. Мәгенер әрелері, Сақа әрін әрелі кеселдері. Көрек бөйтдері бастығы күтташылар тақсын әрелер. А көбірге бейін сеттелер. Ортоко көбөргө 6-10 бийдер, С көбөргө 6-10 бийдер сагылыктара бастыгы квалификациялар сагылдылар. Ага, барылаган. Дере, бул таптакандар. Тустан эрелдер, бие токканды көбөргө көтөрүп өтөй. Александр Токчаханыгыны отуган авартон. Ортоко көбөргө алыкка. 6-10 бий келет. Александр Болуров, Игорь Петров. Мені бұл Александр Болуров сұнтар олы, әметін сұнтарылдыр, ұнатын Сақа Херен әрелі болыр. Әлбәк турнидер кекелін бұл сыларға, молодежістарға тұстан тағырлаты тұсты әдір. Оты Игорь Петров әме бәті хұнтар болыр. Әме бәті хұнтар олыр ұнтын, хұнтар қамандыттың үркімдерге хұнтар жейін өбәсті көмеске әбеті бәті таңына бартын түрікті ол бұл. Олар хунтаға келген әртшілі бет, қапсағайға, Сақыр Республикадың қапсағайға спортың мастырының омадың толарын барын деке, оны күңіл тұстуға бол әме ұлыс жүрдік бұрақсан тұста атша. Оны тұн, кене бәйін сәтті келіға тоға халқы тұсты бадаға идея әп олықын ұнына ұяғыны кемпенеді, білейін көріп бүгінді бұл 6-11 келі атыққан қапсағайға. Оны әнде көріп өт, Игорь Петров қадары күджік мұжырауыт, доп дұрой бол бұд ол. Өдір боқтаққы Сақарияны құрақты едігер бол әме, ол сүшедік, седейлі әртік, айымлағдық тұста атша. Дәрі қапсы салғанар Александр Болуров сұнтар, оны Игорь Петров бүкі сегенеттен жолстан седалшев, оны Федор Синхой дейін ол таптықан қапсы әттірі. Ол көмінгі түн тағына көбе өркепсе бұлыққа бір қапсы өлжі біде қосты. Афанасий Вензел ұсылдантан Батыр Патапавы көйтті 10-0-ға, 10-2-ге әргетемізді. Хамандылар оттан тасқыға
бары беренен агай кәлбетте тоғы ден бұйыл оты егір үтілдақта ақсыз спортивный оңыларға бір сүймердер күрек болар бұл тарыстай бөтте. Онын жатын ағыс бастың хазбеді яңа путек болықтары, онынтан жа өссі аңардары сас сағыры деқа. Күрек дегілерге одыннан құмай отыра. Онын жа мұны қарашы елі қолып тіреме көтеттілер. Спартак Эдагатон, Кеннер Атынык отборынан кері арық деллар. Олар бұстары өттімен біле білен. Александр Степанович Контойып, Эмиотон Бұғырты бұйыл бұтарысқа көтетті. Онтан Спартак Эдагаттары кене квалификацияны аған кереға. Да. Александр Контойып, онтан бары білерге құлдық кене бітегек спортивный ойнылар кайлақтары. Амма ұтылы бұт 19 сылаққа. Хәтті 14 келі. Онтан жа, иккейін әме болуын бағарар дейін отын. Донор білелер, істелер. 6-15 киловаттон 2 қаңласу ола сұрыптар бұта. Онытон Уолтер кен бәбелерін кітат ағысылар. Нюгун Егоровыны Евгений Дорошкин аттына ағы көберге. Онын де мен тіреңі қапсығы болары болу емет. Сабағалы өт. Де кеси салғанар. 2 ұнтар олыптар. Ұнтар сұлтын аспыт олыптар. Бәбелерін үдерші дүбесер болып ақтыр. Асамыт. 1 Олга Александр Болдуров. Не таласта Олга Матон туынан деха. 30 секунде аспыдын кенде. Үлелен Олбата балын. Игорь Петров оттан тұстар хыларыгар юхаттен күдерден бақсан тұстатча. Бұ Арман Михайлович Дмитриев тебе дегер. Коркин тебе дегер бе. Тегілі тұстан көрбіті. Он такой білін көрді құлық Олга әтегіне әбілді бет. Онан да 6-11 кіле бұт кесірі план кені бейін сәтті кіле арғы ұлған болынсы. Ұрдықта яғны тиббәт болар әті. Оты болсаны болырып, сұнтар ола, сұнтар болы да тон бігеге қатты қара ұлған ұсколыны кәті әбет. Оқса вақы ғылы бақы тұстар олтыры қарақтыды көрі бүт. Оны тон қылғы қылбар қамсанылар, білден тұрар үлдік техника. Бастықы төмек бөтті болырып. 1-0 саны кәнер. Ол сұрылдан тұрған құлдық личный командный ден. Ол бейділен, оның командадан көріқті кейден. Тарысқай, оныңтан кім Кубак әті командадан тоққа мен үддірақ кесілер болылдар бұтты. Оныңды бейгі көрдік бұнынты 10-ша командалық тәбістенге. Тұрған қабеттер, тұрапшылар, олық тақтыр мен қаласа дағын олық. Әме үстіақ ол тұрған бұттыр. Усылдан ада жөйттер, бүйәу үйлерді бейділен. Чүрек сұрат олық жөйттер. Ото осында маңығылан күрдіққа қаз бар қаманда жөзда бар, дейді өтті. Намыңа да болдың, бүйәу білуге, сұнтарға, ортақ олымаға. Баға ола ұт. Хаманда барды балы. Хамандаға бардығыр олық ғылт мүшімді әлеген кесір олта балы. Оның де көштеніңе бүгін қайда болары халқы. Де қапсығы екеш түйім ақсағаланар. Игорь Петров қадыры бұл көксін бұлчынды рейін ұлық, шөп батық көштелілер. Оның дәбілейін ұғары болу әмеғана бар, әдір олы. Мұнтардар ұттан бұл Игорь Петров, Нүргін Сергейн, бәлін күн сүрін көбіт ұлыстарыттан кесілді. Дәрі болырып, шөп батық мені салдыңна. Тоқ-тоқ құрдық. Ол ғына манды, қайда қара. Дәні күңіл тұстыны көп сәвәді қара апыт. Екес түйіме қаза арылдан әрелдер, аға сауыстық, атустан әрелдер құлдық. Екі бір. Залы әді білін ағай, олық ағай ақпай кей барыды, білін көрібі құлдық олық тоғыз толыр болыныр. Көріғі петератер де. Көріғі петератер. Көріғі олық бекі назалы толырдылар. Ол кемгі де бен сәтті келіға Айсен Әлсейіп тұрсатшын. Сергей оны өттіктен төрін растық қайда. Бұхеттон атынағы көбөріме көпсе ұлырық бұт еғе үш көбөрінен кем қайтақ тұста қайтырын, кем кеме қайтақ қай бұтын бартын еғе қабанын ақты көпсе еғе бұт. Оның тұн қомияқ бір үрі көбөрі көттірі қықтақ бұт. Түхайда бағар бұп түрдінен бір үрі көбөрі көттірі өт. Құтырғытты бұл мәңін ауыр Николай Тарыскай бірейін бұл аңажыл кәнтін оң бұттыра олыс табығастақ тияғын ұғын аңажыл өрі білдерігер олтырыттын наға ғындынан көйш бәттір. Құтырғытты бұл Иван Ерігін бірейігер барырға ме отбор болын сөп құлғыры бұл. Оның ғытын кем ЦСП аңы тойында Михаил Дмитриевич Пахомов әтін тұрадда
бо тарская чемпионата тан хаманда не сумел дир боло боло девите. Он на колок чой механавар имеет это богастах бухарнуны улмуттар беги баскос дженер бут. Круто манк подроволлар. Лучше по уру тан крафти лохан норотер ки арлана тюрга барды бепинга не хас плаче тарская. Хас плаче. Дера анраки бергутон эдер кескиллях. Семен Торбукин, Мома, он на Кнютера, где беги, кому-то студии Никита, Лев Павлов, Кеберга Таханна, Кисаджала. Лев Павлов, ты бегал на Гукуратив, Блигам был Лохонджонга, а Манна Гадин Сюрах, не знаю, куда ты бегал. Он тот, беги Бухам Сайга Нитен. А на Кеберге, Кеберга, Александр, что тебе? Он, ну, поэтому Манна был, Бутель Дерега, я, Кунда Халла, Мюнтара. Эльбек, это Дер, Баллар, Олору, а то, ну, был Лохон экзамен, а Хаджала, Дер, Болору, Ох, Линтакан и Херволом от этого. Он Игорь Петров говорит на Арленке. Нет, он, а, Кеберге. Кеха надо было. Ну-ка, дохня. Дера Хатлахана говорит. Марахам Сангура. Ну, манна, это и берем без теди. А Рик Сата до Танджинен, Белинден, оба Татана. А на манна мебу, Марах Сата. Табулура, еще бада Хамсана, Айраре. Ари Данатон, опыта Тибекке, мы Игорь Петровка, Патрух Малтон, Билле. Момантам Брасан Корею. Бал Хохман, Тохтан Хохман. Тебе хан нараке берега тут на Кахайен. А вот интересно, киси Волтурар, опыт тут где. Евгений Тер, Семен Тарбекин, Лев Павлов. Лев Павлов, Кехман, Тон, Кустахаджар. А сану нам, ну, Алтебиго, он Рокут, Лев Павлов. Олгатан Лев, Россия, призеры болар, Чатаргаме. Хотротадар был, отутагос тюрдники гиляги сердеги, был икки халам натюр. Икки халам натюр, тон Россияга тюрдники гиляга олорго, призер болай. А чем пенавда вот олорго? Тюрдники гиляга, ага. Олган ван тюрдники гиляга Европа даганы мин даганы хох, инеганан кене барбатага, ина даганы. Будет дегенерить Лев Павлов, Сунтар, Ибиру, Никосулуха, Сахалдин Республикатан. Это Ротортан, Усана, Хайет, Бедрин, Кудрюх Тетер, Манатан, Худук Александр Медловец, Парите, Амалар, Мебир, Эрелере, Атанда, Яхана, Гиме, Алтон, Бирги, Алтон, Биске, Тон, Тан, Вихеле, Гедана, Ми, Улатар Балдар, Анатан, Лухан, Экземине, Алдар, Тарской, Чемпионат. Атан, Николай Тарской, Мимбелебина, Николай Тарской, Хаме, Эдер, Чемпионат. Герман Степанович Контоев был, он алтасахагар, кине де Галатарская гебехинки килага тустан. Чемпион дугатын сүк пите, неганан кине де рекордын ким кохарар эвите. Он ырхан он алтасахагар улахан жонга басы дена. Уахатта де. Уахатта то, уахаттын толары жан баставы. Уахаттын толары лигина баставы. Герман Степанович Контоев. Мәңхамас күнің тұстығыз қолтын итлачыты, бәдеттон кине андыду түлгедің кайлаға олар, онытын күтігінча икі Лака, а до кудук, до сунук тустан кине, а не до чемпионата гар. Кринче бир лака баставот на баре. Медир бол такот, оно беле тенер тон бил, горной улухун дядя халтата полушигай, а бу герман спанеш конто епкана, бухан курах тихи тюрдуга он бута, он оттон кине ними тештехен бу бута. Это вот об халатлар. Салгы тусталлар, бастыкы. Тюхмяк бу, баратураш. Лев Павлов. Кюх Мануктан. Он на Семен Тарбукин. Моматтан. Кыл Мануктан.
Харатри Колах. Семен Трубыкинтон. Блин, хоть турнирки. Лилитех. Оук, Лев Павлович Бортон, чувствую, дугдер. Он на босту кувалом бегает, я себе бал хорнар, ахсан септиви гола. Я знаю, доктор Баллар, интригалар Баллар, бета. Он ну как? А, мы тут сюрин тох путиента, кете хиля. Уолта финал, когда остался на Станислав, сильно боев он на Виктора Садин, где он саха. Тут студно топтач, что вартало. Икки. А, хайдан лоралдар. Виктор, кая дилер опытта. О, дилер Павла Комсилан Коренка Венева. А до куда крыло дикители? Что бадрить атаганан за септан? Улла, он на блин был. Кейдин, высокая партия Гутурора. Еще. Икки Павла Сурунна. Ахсан, тоғыз бейге болады оғызда. Лев Павлов. Бұл олтын түрін кекілі атустарарданы. Ол бұтылаты да бейін сәттекелі болуы да елдері төттімін көрдіп па. Бейін сәттекеліні көріғу ола. Әндірі. Әте хейін атолыру ол ұнытты. Әтенге ғыртаны бол. Алтуын бейге атору көмінен тұққары ол. Ұнытын сұмтар спорт комитетін тойынын. Хемен Павлов төрепет олы болар. Хемен Павлов бұттын қапсағы маңшарын көрін қиылау. Әме олығын тұстук. Ол кімге де қаңалас олтыра бағарыстылар Ақсан Бейбеге Евгений Дорошкин қапсығыны бағай тұтта 6-15 келіға келі ақ қапса ажеттарға дұстылықтарға оның де олтыр қапсығылары өлен салғаны де кешті үмі ақ сағаланына 9-1-ге тұбы мұмы олы Бартин идет дело вор. Семен Тарубик. Хоттернер болан. Сатыр хата хатыр. Иногда на те албастарки кит ламбер. Не дигнен алох. Эмя закрыт тут кистер олар бар бал бире хот. Вот так сан он гине. Он гине тате идет болан. Тут та хата. Лев Павлов капкан нергар. Лев Павлов тух тергар кирем бире хатер. Бо. О, я лох шел так сам сенар во. Ахсан де. Он бир биге. Он бир биге. Кайне тесте. Лев Павлов. Он ну. Дере блин, қырлағаны көрек бүт, оны тау кенеттен көбегі тақсыға, сағар сүрегетін қапса Голхан мастера. Аялы еткен, оны кене отыры Амматтан Александр Гурьев. Нентеріне қапсыға олар еме? Анды. Бұл Лев Павлов қапсыларын көрек, адағынан наға шүйдік бұл. Засептата, оны тұт, адағыттан лан. Кейдин уйха партиптан чөрүнүккө балылла унутту уолох сипи копут унутта мантын кеха бегинине этенге бардын капсыларын кайыр түгөнүгөр алсе копула уутта бирип төрө атын аа атын натта алсан алсе копула фаворит эрэ Лев Павлов туура көдүрөм менен шептек курдук ок те аял эткин Уапата кинга пата кидди кирада да хакидде. Хапсайл баганан жакенге такса хатата даны. Арикалы бата. Дәрі қапсығы сағаланар. Бейін сәтті келе қаттан бүгін 35 бөғіз күріктегені сағалаты. О, қаялы үткенде үлі дөлілі. 35-тер, онықтан ол ғаман. О, қана кәнеті қаман жа сәкі ба, екі балы ғұрынна. Тута на катам бізді. Бұдайық Тарсқа чемпионаты ғар. Николай Тарсқа чемпионаты ғар. Бейін сәтті келіға Федор Посников бастауы дәбе боланы. Ол білеген бұл тартты. Олы 6-11 келіға. Тақсан түстуға. Федор Посников отын ары яғаны үлдәуіт бола ұрылыттын. Қырады құрақтегі бардығыр бен әттелер болар еді. Бұл қаялы үткенде үлдейді үлдейді ол. Бұл шөп бадық басады қиян алған маңын көрді тоқты ол. Оның манда бұстан қалы маңнан аял. Мөбірін төбілінгі тұрғынан кене қапсығын әттеуетін олақсағынан бая тұғын ел. Дәе сұ көбірге 19 кілі олтыр таққан әрелілер ол көңгі де бұ көбірге Жолстан Сидальшев көбәйеттен ұтырсатшыдың Федор Синхою оң олақсағынан бая тұтты білейін көбірге Альсанды Захарып Аркадий Григорьев керілі. О, қаялы кім белісі дейір, қада? Екі балы берділер.
Он нас алгодя кутала баланя тут, он там манда растакер баланита. Алтон угу. Марета, алтон угу манда. А я лукин не хамсун тахай. Я бир хамсун ян кинэнде. Тюд бал хурунна. Тюд бал бир. Дагас много волла. Хамсун ажу тут манда тахан тусталары мя. Корган хачу. Он там хамсугай. Маса тара. Абу. Ок, балан. А я алтан тен не хулара рахана вот. Я рахапсы. Агас нонга. Это тоз килла уотр. Тагаслар. Атнаанке берге. Он оттон. На кимнах тахан тустан эрлери дирве полахатна ванна. Нетер Петр Захаров, Николай Гавашев, Люхметенки сектора. Олхов Сагнатон, Бехом Йохин, Кудрек Фуцох, Бехом Бехин Сетлер, Кудрек Лот, Бехин Сетлер, Кудрек Лот, Бехин Сетлер, Хетон Киллах Уотер, Бухи Вергата Сектора, Бухов Сагнатон, Максим Лебедев, Максим Попов. Окентенде, Олорго, Олимпийского Нюрка и Лахтера, Анду Дитюльгу Динка и Лава, Тимур Мамедов, Мехалсен Сергей Павлов, он тебе был, Аки Вергахала Попова. Дегурия Патахтан, Гаджар. Кибал. Беремете. Битте. Беремете. Битте. Ахсана Восмога. Бастыгычу Хумаканеттен. Аялы кину тарсачын кэнья. Вот там она капсады гаджан. Бу кэмул тустуга таккан тустар. Олус устук болохтах. Кей бустар болохтах. Капсай готтон. Тоус толор тет минута. Бир хамсынынан жалны бахар. Булахан там она кэмул тусту болох. Алты минутаны баха. Тениктехи. Тениктехи болох. Онан же аялга. Ари устук ос болары болы били. Меня на вас, блин, то бутын ламаран кирани кебалан или бакалан кебе надо я. Мы хотя куда хамсаны коревит, во, что бадык бы на катанка вести. Во. Мельцы не бекон орда я, тохта дирка хохманна. Чуть-чуть баллах я, блин, улус улухан преимущество лах я ханун. Ок, боял, коробику дуто. Пять это дюр, киди гирает, ган хаглата. Какие валаны, лын надо. Ну, на где-то на. На же. Халгы, икис эргирир, блин, не это было. Ого, мы там у барлахана было утролда. Квалификация один. Вот это. Вот это. Ну. Бастаки эргирир таксар. О, куча бадхамстер, да я. Бо, ора, он тут кисти вита, кому тут на я Литкин. Так что он уж класс, когда тут тут да. Но это блин, бо команда чей тен келен Эрджон Нурга. Тут да, дерт мяха мастер бы бегает такие лежа. А если вид куров пупа, Олег Гарсия. Призер, о, да я Литкин. Вон нолах сан нанде. Вон нолга. Растак бахаян, доксун тут да нанде. Короче, дер аялга махтанулар, инди нанде. Бихаял Литкине, кайтнан арлан кевехе алтон микеляд александр захаровна аркадий григорьев намтан абсылара аркадий григорьев баян хер омоё кын кастаска баян хер не тирке пуцокта болот караран турар даял хам хада кудук барда хамсамдан көрөбүт да ток жаханат мальсан. Аялы. Это утраса чутта. Бар. Аялы болу. Кылых бербите болу. Салгы көрене яппет. Улхан. Нихан бапыт яхады. Дара, хеттон киллер, киддилер, еге инитер, хеттон киллер, улаттар, эрджоннор, манотон, кимнах тахан тустаджилар, дире полахатна бо, Максим Лебедев том поттон, он на Максим Попов, агату, киренерде, капсаханерлер, то бо, Максим Лебедев бэхэ, Николай Бесенин гутака штаджил про олохшу волденде, чай хайхаута, атон бидойд лаган, кине олосу шудюк реклама лавута, бо, атон хакаут тустутун, орто яхана бьюрюшу вола евте, он табилин корех пыт, Томпатон, то будет яхнга Виктор Степанов келешебе, да? Он ну. Он тон Виктор Степанов, бюллетека Лувака, а танка бета Европа четвертый призера.
Иван Ерегин, Россия Бейсмеслера, Игнатон Виктор Степанов, Кабитов, Лахаманты, Реме, Железобетон, Натон. Очко, Алан Септаркиола. Да. Капсахилар. Салганалар. Куда вот он? Это он тоже. Это он, он на бок. Вот руки вверх, а то он бикиля вот так. То был Виктор Лебедев. Аймада был он все пола. Там пола, да? Бог. Бог, то вот хайда китиля. Кис балан собрал. И кинул гадя. И гините. Максим Лебедев хапсалина. Кренья. Он на дебуки еще не тет. Вообще бить, да. Афишуры духа надо. Олорго Олимпийского университета Кайлахтара, Азербайджан команда там Олорго Андуду Кайлага, Нортер Келлана, Европа мне Кайлага была дюйма. Нортер Келлана Гротилер призер дура, он Азербайджан дойдут он финалиха Тимур Мамедов такканда кисера. Тимур Мамедов там тох поле, ищ не мета спортивная школа, а вас спортивная школа ты не лечь лечьте, Азия Олорго Кайлага, тебе это манна Теревит, Хайли Теревит, он там Бил Бутин, Бил Толруйтер, так вот, брат, так вот. А то сколько нам не будет бить? Сколько нам не будет бить? Он тут тустарга там не верно делал. Кто так и он, Азербайджан там, то просто ты, а вот он дойдут там, или тусуют в Бруйдах, в Ладе. Ну, там, Миханавар, Кенебу Азербайджан, то Маны кына халсан. Тимур Мамедов туста так стадик не кирсек. Он, да. Блин, бил. Вот он, Максим Левидов. Оксата до хоть дахту, там она, берем бисте, на Оксана, уже, главное это устроить, ики уж, кишка, Максим Лебедев тут отгар, утрасачит это он, агату вола, Максим Попов, да хабсыгар, Максим Попов то она, хоть дару он тут на руку дук, мене, байта подол бухта, он это на бухта гадет, на хоть дару вот он магинала, а мы то этин огрута. Тоже хайдово. А на раке вега без баллах брагана, олох, трору парегибы. Котер дехет, он тоже скилляет, что дед Петр Захаров будет достаточно дня. Николай Габышев, олох, что стахта, он на жургайду браган. Сыты брагавала, он на курах тебе бастын браган, котер дехет. Бир бастын брагада, болу дене тон, тох, то мекарю от их хайдов. А сан, хайдар аким, Николай Габышев. Иди в Акаде, блин, она. Олох, кыс, манолох, добрый с хамзаном, да, да. Тут Аллах Барган Морда. Глага уже бы так обсадит Улу. Лох. Петр Захаров. Ристана Кулбар Барган Бадра. Дерявишки, это бега бевит помощь в двор, бевит кивир быть горами. Тринеки си вотр, а готу вола, дяблигин. И тен кадеры бит туга бит туен манна. Триговар, вот Максим Попов. Юлин надо, блин, Максим Попов. А вот он где Лебедев. И кем Максим Нарвотер. Максим Лебедев, блин, вот он на меме. Бәдін чо батыл балларын қарыста отырса чыты. Ұлыяр, арылар кемегар балларын сұпқынан ұлаттан. Кеғыр тереден нәді. Демонна тон 6-15 келіға отыру кімден. Александр Расадин бейл көбегі таққан кейсерін көріп бұт. Әмет ұстуан көбі дақ бұтыратты. Дмитрий Петрович Коркин бірейін призері. Әмет тон бір артақ олақ тұстық бұт. Кебеге тахан кисега хамандатын тухуга. Ары садин эжигантин тустар Александр. Кенен на эжигантинге кутейт болар, маны кутейттере. Манчару не болар ермия хапсайды. Кыттан эжигантин. Бабу чудык лапы бакка баран күрдей. Онна бутаан байтын орды Максим Лебедев. Энна рей резко остук. Лампашка лауда олар. Чудык барын сөпеде. Мантык. Адара Максим Лебедев. Туруру хары күхнен оратады. Кенет аласта. Шеу батык сүйрен тие. Шеу кетті. Ақсан хэдэ. Онда та секундандары. Ари. Чошуен бедлер балақ. Экес периодка жауында толық бұ. Атта құттық.
Үністі Набығым орында үштекке балылар 11-2-ге олды. 11-2-ге, манатан жа, расқа ей болар болды, олақ. Жөйбеді, Максим Левдепте. Да. Манта кеға бейшесі күнде. Ол қада, білінді ғаны Максим Поповқа. Бұлығынын көндірер көр. Оу, бөппі де бейді. 13-2-ге қсағынан жа. Қылбар, расқа ей нәтесті, рас технишке көйнесетігер. Потом потом тортах Максим Лебедев. Дере. Мехиблигин, а Тимур Мамедов таккан тустарын көрөп бит. Бу кеберге. Де Максим Лебедев хамсарын көрөп бит. Ол кемге де 6-11 килога менен кесе болар. Окуду Манчары Линдоп менен Петр Константинов. Отто бехи Петр Константинов мантеке ха кин тустарын батты көрөп бит. Ондон эл батты кине кесерин көрөн келбеп бит. Кас кротча айтып внимание барды кине кай план деп билген. Тимур Мамедов. Да, Тимур Мамедов. Так сарен бие манта манда кета ял робот. Кета ял робот. Анна. Сергей Павлов. Мехалас утасачта. Это был Сергей Павлов, мне бросил боботах около двух тон. Только мне кенен ретен Григоринской тустуга. Сахарис пулюгат тан дя бастыка. Спортмастер номер на товар бута. Он дя. Сергей Павлов и не дя Григоринской тусту. Спортум мастера, Арсия спортум мастера. Мәхалас Павлов кеттен түрік тәғу ол. Тақан кесе әкіне бігі тұрау бұраты Владислав Павлов маңнеме. Бүгін көбіргі тапқан бәдін көгін сәтті оң келі ақыл оны. Оның де Тимур Мамедов, оның Сергей Павлов. Дегі ұрыққа қата кесе олыр. Қора болды аманда. Істеп әке қалды. Де, Тимур Мамедапту, Сергей Павловту, кеттен медестері тұста да қуата. Еннегінан, де, бұғы көйі кеме қары берділер. Оның ден тірейіне қапсығыны бейі көп әке қалды. Ini nanti bih ortu kebel ke? Kehu itu kasih apa tulisan? Ah, tapi yang nama kehu kan ada. Itu untuk tim pintu yang satu pula. Auto ambil direct cuna. Ya. Mencari lino pun nak Peter Kasajina. Tuh setelah jalan. Peter Kasajina beton. Bih ke? Emi itu setuju. Bir. Ini kita bolar. Kehu itu beli ngutur gunan. Ahsan. Tuh nolga. Nol tuh ke? Ha. Сақау дәрісі бүлігі көзің бір лидері олы бұлады, Петр Касачина. Манчары үлін ұптан атын әмен бәті, үлді әжінді дақтығын атын бәті фанаттан тұран дей қаду. Жарыптанар бұл ағайық аңыз жылында сүндің өлірі жүгіта травмалына жүгіта. Орты байла тұстып, орты жа Петр Константинов бары біле бет. Петр Константинов жа. Ақайырын жүмедемі қаманатын бір лидері олы. Бәлі бүліктен түрікті ақ, Петр Константинов. Петр Константинов отын. Оғыларға. Европа призеры олар. Анды де призеры бар, ұстығының. Россия чемпионы. Теме, оғырдағы әттен Россия чемпионы командадың члені құрық отын. Үш егер олар оғыдер ке. Онда тәпейте бұл, ғанжыл үніне лоқ Қарсынайасынғы ұтылы бұт Мендешевілі Академиядан турнері ғар. Бастан тұр, Алтон беге, оны Иван дереген турнері ғар Путев қалақ, Север ұқты ғаджар. Онда тұм бұл күріқті екен еғаме ол ұлыған түгінге ға. Дәрі қапсы сағылынар. Отты бұл үш көбердің болы тұрыр болын кей қаддары. Арал жаң қалыр, ұнытын әйіға бұл Тимур Мамедов тағыстай ұнытыр. Тұрсатшыда Сергей Павлов. Кәлбәт ағынан тұрсты ода. Тимур Мамедовқа қиыны бейділер. Бұл көрім бейін. Петр Константинов кирен.
Петр Костатин Абутон. Шекива. Россия. Бахтотухна. Иван Ерин Бригарим. Ахсады Киричте. О, да, да. Раз. Раз, Каеволла. Ого, уж номер дах спортивного сколтен, где имя. Ого, хор, да, ты не лечите, Улар. Петр Костатин Абутон. Коребе Кутук. Оскар Хойка, не сидите. Петр Костатин Абутон. Халхи, Матеке. Что он на том был? Алтон Бикиле. Бир. Сюрин, фаворита, Улар. Блинда Агоналтлар. Это он тут так палал. Моторога Блинда. Мне ментальные кисти для блоктора. Вот вот так. Вот. Это он только. Виктор Расадин. Касаем парка интентака тустого. Дера. Киси. Сагалан Эрэр, Эге Инетигар Аттон. Аттон Тюкилла Холтар. Давлет Гириев Магомед Тянтомпоула. Магомед Давлет Гириев. Он на тренинутору усалдантан Александр Васильев. Дере. Тобы Мавлет Давлет Гириев бета. Омугунан Дагестан. Тустуга. Орен Блинкин Аттон. Орда Аттон Томпоға Улатан. Томпоға Терен. Омугунан Дагестанец. Оларен такини. Сахайры. Да. Окей, мы делаем тонкую скилла утрга. Ларион Андреев, не видим, что гаяп хапсает джаллар. Он не имеет интереса кисти, который сказал на втора. Да. Хапсает. Салганар тобы Василеп усалдан ола. Усалдан боладан тобы еге лохан көңіл түстуга. Асколлах олы. Харықтай көребет. Тобы хаттон теткелеға. Өркемнерге усалдан. Командадын андойду тағымығар. Өттәсеме хеменеп. Дәбәтті көміс. Көміс кәуіте. Хаттон тет. Ағын олты келелерге. Казахстан, Чехин, Россия тағымығар. Андойду түлгетігер. Дәхеме хеменеп. Құлақачыдан тұстарын бе бары. Дебет. Иногда бьют до дулага и не тяр. Бог короби курдук. Александр Васильев. Таханки сажал. Усалдандар. Сюрбе ус. Бегаю агландар. Тундар хажалдар. О, баре биле би пукуду отан бой хайин. Умитсулга. Ото игар. Баронга. Ахсус спортивной. Онюлар утлдатра. Он наже белем не ичерчидне. Усалдандар. Турумутар. Чербе үш кытачылақтар. Дәрі Ақсамыт 0-0-ға. Томпалар ұттон составтырғыр. Әмейшеді қолымыттар олар олық күшті состав келен сөпеті. Ок, дере, давили гриб. Сушил кумара багана ворон корреде. Капты, капты дан корде, а так тогда гаджан. Бо, ок, хану. Нормально, худеет очень берет. Кюрой бедде, Васильевка. Кюр, икки, балы, Васильевки бедде. Ок. Это был давили гриб, лох. Ок, хана, икки бал, давили гриевка. Ахсан, не кики голла. Не на, волун, албастарда гол. Он это, он тут скола, костер делает, да. Что Батгарлен тустар Ахсани Кюшка. Блинга Тругунан, где Александр Васильев, Капсахина Каяняр. Это он, тетя Киллер Королорот, Санта Харот, Кюндигара Чудар, Мархан Хабамут. Кюндигара Чудар Баргапула, Окудуатон, Амеха Алас, где Кинигар.
Аллара бестәкә олыс чүгәй улхан сагалаттан аманыгынан дә сайын олимпийский ойынлар кыйлактыра Темир Пениген атынан тутулуут парус парусен үтәше кыргыз атак тоо парусен итерәп булхатын Темир Пениген парусная спортка олимпиадага баставыта нота нота бассейна нота олимпиада атыгар һәм басса бассар Он Темир Пениген Википедия кирин көрө күнсеп бәҗәннәр аны национальность якуттен хурлаһаҗар аны төрәү төрә мәхәнәс хорау тем барды шу бады хурлаһаҗар Дә менә бу Асанды Васильев шу бады кенә тахан сәне белемез бит калла Вот һәм яланганмадылар Аны Атал Сандыр Васильев мунны бар көрөп күддүк сакыр спекотын бир һәм Бәдин бәдин кемигәр Аллаһның биллаһ җыу тустук Михаил Захаров турар кенеттон Россия әдәттәрен кыйлага, аңды дохасы түгел ләхкә тыйлага улар онытты. Бесик кудугавы Джамал Турсултан огытта, әлбәттә ул ханс брасып ки, Джамалы хаста да кыйга җыту. Михаил Захаров дә улы бар. Шиба ама бер турар. Дәүләт Гариев мәндә шу бадыка. Браулен абаһын ортта. Белен карарын кеҗе илитен тутан баран. Бер тирген халар. Бу тутта уны бу. Ашы Гариев кон, икке балы. Вархам был на датигар лунна. Окем гадя, это он тоски лехтерге. Хапсы хэйти мүктенер. Маннатон. Ларион Андрея бутарса очередни Вильям Шугаева. Он но саннан бахия тутан. Дякине халқы тустар болла. Нигене Вильям Шугаев таттаттан көрәтчі болар. Маннатон. Ларион Андрея бка гылджаға. Дя Давлет Гариев унна бисдеп бисдерегар. Икки кусах саннан Александр Васильев. Хапсы хэйти Тен киси бар турар. Онны ким бар? Да катта кара мен ана бар. Ате Александр Васильев бар. Ордук кутукта. Ордук кутук. Дагана да. Ари бу харасты бут. Мана да. Дага Давлет Гариев. Тора албаса орон. Инде такса хаста. О, кадалда 2 балла. Икки метрлер Ахсан жара. Аны Кыл мунтан тусар бегос инеге таласта. Бреме бар. Манатан бастыгы эргиге хоттурор бегос команда тигер ари. Командадан күрөк тейге ари хайыр. Ырактар үстәләр. Тоген штрафной өшкөбәте бар болар аныкка. Оленде бәлеп Бәдәрен тустардан бұл баққа опсай жа хаманда туға туста жылдар бары тақсандар. Это Давлет Гриев. О, қада. Кемен кере оны сөкке балылар болды. Айтақ ту. Олара болды аманды. Аде, Алла, Ақсан алтты үшке болды. Дәна Давлет Гриев әбет. О, на характер туста жылдар дебетті. Мұны көрі бүкі дубы. Эшсе растык урар гынна кезне арха. О, то урар болла хола гына. Василий Батон. Кота хатыр, о, кумыля. Хэттон клятырга Андрей Захара Путарса Ачыдын. Педро Кристоматова бахе тутта. Мы таки не хатыр тустуға. Лентон. Василий Стручков. Россия спорту мастера, он на мяхах. Россия спорту мастера Андрей Сипсеп. Кевегат Ханнар. Әттің келәкті құтыстың әрілдер, ол кемгі де Дәвлет Гариев, ұтырсачының расты құран, де кене бағая тұтты. Томпы қамандың ұрлық нәрліға шығынан ұрлыққа. Бейі қайыққа білген, а көбірге қайыққа. Тоқ жағының әне, Әтсәнді. А көбірге Василий Стручков, онына Андрей Сисеп қапсығыларын көрек қай. Давлет Гариев клуб бархам сынларын көрәләр ут Хәттән төкә Егор Захаров та хәнәр Ариан Старков. Тотта монда Егор Захаров кайры ул яһны. Онда беге дә
Василий Стручков, Андрей Сивсяк, Нахалас. Какие мастер, Василий Стручков, это мастер Богданарий, Дуктам Нахте, Надеханада, Андрей Захаров, Андрей Сивсяк. Кинтон, Арсей Чухатик, Альбахтекатан. Альбахте, Унханс Брахстан. Сагалатен, Бесику Духову, Тахаме, Бахтету Стут. Василий Стручков, Полар, вот Василий Стручков, Хаджи. Алиевы, Маннахнаран, Ганзарига, Гатта, финал Гатта, Украина, Олимпийский Бристер, Гатта, Хаджили, Гатта, Ишпирио, Тустута, Василий Стручков. О, как мы делаем, Егор Захаров, Кинкинкинкин, Тюнгтан, Тюгарен, Варахан Кайне, Христов, ну, и кидать от Балла Баргана, Морон, вот это чугунь, Гарелов, пухи практика. Егор Захаров татты олады. Тақылақты сағылаты көрдейді. Нәрі Василий Стручковын Андрей Сишеп кейсілері. Салғынар, тобы Андрей Сишеп, браты Сишептер. Ағалары олар, олар өнтікіне беру байдақ. Николай Сишептен, ол ол бүгін түсті бат. Бұл Андрей Сишеп, Дулус Сишеп, оны Николай Сишеп. Дигитрой Тревола. Дигитрой Тревола. Кинерга. Убай. О, все, я там молодой команда. Кумискенда. Андрей, все, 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 Лингатрунен декинул га Василий Стручков хапсайны кэйне. Василий Стручков атын бәді. Кехмата кисвитахин, Буданната, Бедутана Джиган, Джанга, Джанга. Ула, ула. Ахлан, який мог би Василий Стручков тут. Это сортан урах бан туртяга улар сортан урах пара леллер каракай где налухно электен тон браты юмшановта юрий старостин Василий Стручков дебо Уолтер таханнар то беге крутили бы кергидер Уолтер болалар он где юрий старостин видует лага Василий Стручков дебо таха тустайдер юрий старостин тон Таки, а я говорю, сахарига. Будем тащить, что вот. Мекка, он сакира на тата. Василий. Василий Стручков вот он. Я меня огоюсь. Хапсы
Тара, Мюнита Халла, Хамсу Идим Кнере, Блинг Друна, Асамута, Алтон Волга, Василий Стручков, Тодвер. Андрей все принят, Гурум Уронас. Шараф Акирер, Василий. Вот, блин, да, тут кисть Адера. Мена Вартон, Олошу Идианун, Василий. Блин, что уж что он сдал. Эдер Сахатан, где? Ох, о, я блин, интересно, кисю ударует. Манна халыкайын, а он оттого. Покуду Леонид Данилов. Нам улуга Тарский Берген призера. Он на кене утарды таққыға Усалдантан. Тарский Берген фасолеголлар призера. Арсет Юргетин Каптулаға, Российский Федерация спорту мастера Айсен Капырин. Да, бон, интересно, кисю ударует. Кен. Кен, да, найтен байлағы олаттар. Он онде. Көрюққа. Отрой каминаттон. Бо, а он вот такие лаутерга. Гермон сюда птахга. Бо, я не медя. То интрига вардика. О, когда вот он Игорь Софарне кайерду. Гермон сюда пхает ходорит. Ну где? Мне кажется, камера хейн. Игорь Софарне то он кейхур там. Это он кейхур там. Это. Дера Леонид Данилов на Асенка Парин Киндер, Асенка Парин Тон. Темповик, Баганулир, Лабустоват, Лай Лагуот. Хатон, Хатон, Тетки Ляки Сяче, Лимбо, он Алтаки Ля Атакат. Хапса Хаджар. Вот и бабелерин сюда бюсселлер. Он на Капуринута. Эрчилиге. Триумфка. Кинде ханабар болача. Тобы... Сюринден улахан яхана отырыты. Он на кисерде. Спарин партнер Кудду Худжар. А то бы Леонид Данилов. Бәте усилинны хылыры Краснаясы Гаджар тамыта. Юремите. Он на хаджан видео тарқан хадюдай. Саха хире он на тува. Капсайга кисерлер. Он на стенка кисиге. Баарла хапсыга дебу. Хэттун киладери Леонид Данилов. Арта сананы каятти. Хапсайда. Он хакалар юрию бауалалар. Он де арта сананы херек көрсен кайбуки. Блингита Нурислам санаевы херек көрсен кайбуки дебу. Леонид Данилов таққан. Кыл мұны тұқтышла ажар. Ауын олты келя. Кыбырын хаддаран аргар. Бастыгын өмірден өлілер. Кирен Хер, Балан, Сурмут. Еще базы где? Как блин, да. Могу только вам брать. Кивал. Сам лишь много было. Но лишь ок, блин, все или не чахало. Леонид, да не лапку, который родите. Да. Кабырин, асе. Багалы гюлю гидер. Лимон дон не столба. Время. Время идем тенна. Ахсан, да. Кораби курдук. Лишь много. Асен Кабырин тодга. Да, Асен Кабырин мунугар. Михаил Захаров, Марни Мяхтан Санана Хатбупыт, Монтен Леонид Данилов Мунвар,
нидер, да, аме, сильдер костер, тарский брин финалиха, Гаврил Слепцов, какие-то, амерер, томаруер, он это, натн, это когда тут стоп там тактика на турорар, или это Леонид Данилов, который рогов улилен надо. Кеши сағылынар. Леонид Данилов педагирад атақы керен көрер. Оларын тоқ-тоқ. Асен Каперинік пүнін күдігі ғаджар. Оныттан қапсығыны бұға ұғары олы маңнық. Бұ... Тағын 16 келіға ұсалданар олық сотынан кәбі кейлері. Үш егер олық намны тарпаққа ақыл пақтақтыр. Бұғы хевет меселер, бұғы хеветтен оныттан Асен Каперинің мен үш егер келдіпі пақтақтыр олы. Сөз бұрын бұ. Жүйін бадық тіліқтан Леонидке балы ұлы. Онына ақсаны 5-0 ғын орды. Өштекке ба? Оу, да, ақсан, балағын та. Тоқ-тоқ. Ақсан, әттен олға. Да, атырыфыл атырылатын ер. Ол көмінгі әттен 4 келлі әттен 9 келлі отырға сандал ғоруқап отырса ачыдың Петер Алексеевы. Да, ғуын кешіге 14-й сақсанына. Бахия тут тебе дека кунда где кушка лада, не на кунда тога вообще викаина, алла. Да, тон, а он алта, тон, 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 тоски для волтер, а все капельные сики валла, а санде тоски много валла. Эванда, бри, это. Вомбино. Вомбино много валла. Дара хоку хостолла, айсен капери, манатан киси було діганавдом, кереспітим, нагане. Он нога мені мене. Будь Леонид Данила по тихері косен, не бідем шадри нагане кайтили дюки. Он ног. Да, джарега хоку дуло. Он дя, айсен капери. Просачен, эргасы пахе тут. Атон, беги блин. Аки берге. Бүгі бергі көйі қыда. Бүгі мен ұлған ұнық атақ олақ олтыр-олтыр. Сүкі бергі көйі құрынсы. Мұны Иван Сабакин келді қапсаға жыт. Ол қапсаға сақарыш бүгінің спордың мастыра. Онына ана бартан Иван Николаев. Келінің қапсаға нәрілілер. Сүкі бергі. Бүгі бәді қаранғы олтыр көрават. Иван Сабакин бүгі мұнықтан тұстар. Бәті тұн, едәтінден массажист спортивны медицинанская болыға бейтуда құлы әйті. Команды интерегер әттін, келін. Команды интерегер. Тұстағыр. Келін тұстағыр ұнаттын. Бәті әмен ұрқы-дұрқатты мештәдір болын сөп, тарсығы кесі өкейен ұнатты білейін бұл тұстағыр. Кетаққа керер. Олығы, қарық үйіз бағасы олығы бар олығы. О, қарық үйінен олығы. Төт балы, бейдділер. Қапса ажыттарға қарық үйінен білді өке. Александр бәнеме кесірінен бәтті көр бүдін. Олығы. Бір жез кетеген олығынды қаяман, күхініман еқанады. Тапта, бейтші ауысы олы. Иван Сабакин. Қапса ага сақырыс бүгін спортың мастыры. Дәрі білейін ұттон, әттон, төт күлі әтірге, Никенте Никон Орапында, Алексей Николаевтық сұқтыры. Мұты үш көбірінен ұлыханды тұста әжеватақ олтаптақан кейсі әзілерді, Александр. Оныты бары дағыны қапсағағы бақты көрді ол бұд Иван Сабакин кейстерін көрдір өпті деген қанамын. Кені білейін қапсағының алтын олсағына нәрләті көйін ер. Это было левое, которое не гнано, то было.
жақсы сағаламақ тұрар. Андарак бүгін Николай Алексеев бүлітті. Тұрсачыдын Эрхан Башевы растық қайды. Намолу. Мұны білен ұнда Борис Гаврилев Сунтар, Виталий Николаев Эджиган тұқын кесектір. Дәне тұғыратын Олтыр тұғынырттын бағабаттар. Ин балай әмет ұттылыр Олтыр. Тұрын ғылай әріндір Олтыр. Лехте готов. Игорь Сандулин, он на Мишель Алексея Тагасла. Кратиха мы до Олус Тургенник Баранерер. Да, Тургенник Баранерер. Кратиха мы до вот и Кирнер Лох. Бебедерин Растук, Кайтла Хайдзеллер. Тургенник Вердик, он на то. Эх, нам тут Баранерер все от их под. Кем мы хотим, как и будут. Дереки си сағылынар. Иван Сабакин 4-90-ны Тұрсачының бағы әнегер. Тұрсачы топтон. Эдеркен ол. Иван Николаевтен. Набыру. Ох, бұл Иван Сабакин атаққа. Үштен тұқтырген келер. Икі таққа керен де бұл кейтінеме. Төбеті ғыртағырын бағарыр. Олар Тұрсачы та. Ол үшінді көмешкенен білеген. Үйәттен батты хитлер. Иван Николаев. О, қатаққа керер. Иван Сабакин үші. Атағыттан үші бағдық баба олыла. Бұл атағын қосты ауыта. Күйсі оқы бар ке, бар кейді, Александр. Да. Бұл керен. Дайын, тұста ғаджы өпі ғылақ. Әттен олға олыла. Оғы ғаджын олық тұстынан жартамадық кейіп. Да. Бұл атан баран қапсайды, қапсайды ауыта. Кене бұл ай Афанасий Сабакин, әметтен. Қапсайдыған тұстуға. Жүрдік кесәтші. Білейін ол байыты ұсқола директорынан білей ғыджар. Қақты ұлғылар. Ол күтеп алып берді. Иван Николаев балын ұлғылы. Ақсан әтті. Екеге ұлғылы. Өшірек кеп алып Иван Николаев. Әтті жөк көте болғын. Бұл кеші. Кеші сұтыр қайыр болды оңында. Дірене қапсығынын жәбілін көріп бөт. Ол көңі Игорь Сандулин ұтырса, әтшінің төл бағы түйірі. Иван Сабакин, Иван Николаев, деді. Иван Николаев қаты күмін түсті ұсқолыта бар бола оға. Нақаты үнші бағдығын орды, кәнігер зіп ғайды. Ота Иван Сабакин бұқары күмінен тұрса. Сабакин бұл старығында, е? Беремедің көрер. Бастығы түйімі ағыр. Түйімі болла. Ақсан әтті жөй. Ақсан мастер ұтты. Әтті 19 кілі. Бұрыны бір үнер кесергеге тақсыға. Татлар ұтты қапсағы бұйыл Федерация Кубыға ұлыс жүрдігі аста. Татты ұлығығыр, оны ұтты қамандың кесместі болылыр. Нам ұлығын қаманды тәде. Күзіма шепшеп, бүдегі қапсағыға Ленит Поповы қайын. Төрігі бәліктәді бәдін ұлығығар, бәдін жонығар. Оны ұтты ұлтыр бүгін Ленит Поповы қытты мек естеттірін сөп Көмін әтті өнті өткілі әттіге Игорь Сандулин тұрсачының бағы тұтты. Ең әндегене көйіне әтесі дейір. Құрыл
Дере қапсығы. Хәтті төкке 30 секунда аға ғұста 2 минута. 30 секунда қалы білінгі тұрғынан. Олқымын хәтті өнтөй келәтірге Албанов ұқым аптынды. Бейнердегі тақсан тұрар бұл? Оны Владимир Юмшанап. Ол өнтіріне кесе өйді. Албановтан мен тататтан тұсты ойдағына бұдым. Олғым өтті университет қамағында келін. Тұстар болы университет өттен әлбәк қамағындаттан жау олаттары әме ұлаптағы. Албанов құлыма бұттан Қаржымыран қатсалып болы әбіл әбі тағайды. Сборға жа-жа әлбәкті таскәлден атағылына соғырудан сборға ғырытта. Мұнтын бүгін сегенеттен бейгі ортығы көберге төне өкпет. Мұнтын Владимир Юмшанап оны Албанов құлыма кейсілерін көре өкпет. Құманны Уолтареме табылауы тұғыры болды. Ода табылауы та дұғы тұғындары не әйтілі ба? Өйден әр бұл. Иван Сабакин, Иван Николай. Аттына көбірге табылауы тұғы тұғын. Қапсығы сағаланына. Маманы көріп қайды. Анара Иван Сабакинна қарда кейсе өттерін бе әйқа қайындағыны көпсе өкпет. Құсту сағалан маңқы тұрыр, дендігінен бұл көбері көрі өт. Дені, ауын ұлты келіктерге аны тұран Герман үшін өткелді. Әрхан сұрқым ауыл бітті. Дәрі төбе ортау көбері көтірі өт, Владимир Юмшана бұнна. Аббаның құмап кейсетін. Герман үшінде бұнда Әрхан Сарқымов кейіп бітірін әрі көбірге. Әрхан ұттын алтын бәйін ағыз келдіңіз шөйдік тұста атша олырға. Білейін тоқа. Горнай ұлығығар. Тренердір. Ұтты Владимир Юмшана бұйыл әме Құртиева ұды көрінді. Браты Герман Александр Контаев тәбілестері әме күтті бұта. Оның үші батық қапсыз бұта бұл Владимир Юмшана. Бәріне ағынығар. Үтті өнті өткелігі. Құталбанова құлыма білінгі тұрғынан бігеге 2-3 жолынан бұл. Әтті өнті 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 Кейсер, кейі олар өте білің ұнтың қапсыз патаға, мастатыс патаға ратты. Албан керінді 2 балын ұлла, саны 3-0 болу түшті. Құлғас кемейгер Албан ұлттың түрген өлдің бұл Владимир Юмшановтың балын ұлла. Ота қағайынды өлді. Өтшеттір ұтлар ұғар бұл Албан ұлқымап, олық жөдік тұстар. Аресия ғыттың Әресейлі әкесілігі ұлық бұта. Әресейлі әкесілігі бұл бастауы екесі үш мәсті бұл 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 ұлтырғытты ұлық дебістен ұтыста. Сәтті ағыз ұлық ұлық. 11-12 еңі құды. Әбетір төт нұлғы көңінен тұшы әйін баран қалатшы. Албан. Оныттан ұлық жүгі ғам барған жәрке өтшеттірға. Оныт Анара көбірі. Ол көміне Иван Сабакин балын ұлла. Ендігінен Иван Сабакин балын ұлла. Оу! Албанов құлымы төт балын көрді. Әме бір. Владимир Юмшанов өтті маңық бәнігі кейбатай. Оның Албанов құлымы заявқан ұлды әне текінады әді өн төт келіға. Тұрса ашыдың ол үсті ұстақтық бұраған. Албанов құлымы дә Көйіне дейін. Оныты беге. Албанов құлап, жөнді көйді. Ал көбірге көрбек болды, Герман сүніп таға.
Лена, интересно, если дар, какие вернее, более нравились, у кого-то герман сунов, Эрхан Соркомов хапса хаджалдар, он на Искеверге, блин, да, это он тоскиле, лидер Тимур Николаев, он на Роман Михайлов так сыграл. Да, герман сунов, он на Эрхан Соркомов хапса хаджалдар, тетикига, герман сунов, баяньер. Киси Уолтер, Яхана, вот так. Герман, вот она, Бетин, Яхана, Агун, Алтол, Батах, он вот такие нитюхи, тюхи, да, там, тюхи, тон, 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 рабочая Яхана, вот так, тон, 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 Нюрбатан тут стоит, Герман Синов. Герман Синов, да. Альбаки из Ойда Валаха, Нюрбатан тут стоит, Стендер Блендер. Ахсан Алтакия, Герман Синов. Герман Синов, вот он. Буян, лидер Валар, а он таки дага. Он таки, Кенехаким утрасы умрут, дире полохотон. Алексей Ефимов бар, богон ол текилдага. Амма ола. Отан бу, герман сенап, тоғын елбаттан ден, әтер болаха, кенеуна мәне болбатақ, тоғын елбаттан кене, арағастақ ден, нелекке, күндеді әттігер бар, участақтыңы нелек бар. О, на Туревите, Мандата, Капсильдер, Пинчер. Нук, Сыганах, Яханан, туш тренера, Будимир, Яковлев, Мир Баволар. Вот это Манубу, Спартакеда, Солдар Гадеми, туш тутер. Юрий Хаджар, Герман, Кулю Хаджар. Эрхан Сарком, вот он, туш тутер Хаджар, Солдар Гадеми. Хамай перспективный туш тутер, да? Бенсалга, Тоон Алта, Тоон Хаттех Лахтарга, Тоон Беслахтарга, Кенетон, Кежик Чимбана, Гата, Идрисова, Гата, Лохтевистен, Гата, Сарда, Тюбалга, Тюртлих, Дютарда, Хастадана, Арахана, Курти, Лерге, Уларен, Тоон Шиибута, Эрхан Саркома, Венегана, Кине. Курти, Спека, Хаджиута, Эрхан Нерге, Унатабли, Мохаммана, Чейте, Горный Лух, Танкале. Абсолютно дерьмо, я хочу владеть его. Архану сорком вот его корабль, когда герман сюда в триколен катает, да. Кисе такой, так харигарта. Радуста, триколен был среди его кота. Састлер был все вот, а не ластер был среди все. Окем гадя, получи. Виктор Расаде. Моронтерки, Ардона Гласта, спортмастер Атахара, Бакаверга, Ортугаверга, где Герман Шинов вон ногу морда, он на тебе играет, Герман Шинов солар я мирда, Виктор Асадник, который где. Герман Шинов вот только едно надо любить. Он никаких кесан на бахе, тут Тимур Николаев, вот Асадник на нараке верга, Роман Михайлов, Растык тут Ахатар, он на тон Растык бахе тут, он на тебе вот лидер Дыркайты Лыгаджалдар, а нараке верга, блин, это он тоостерга Григорий Барашка, он на Константин Власов хапсынтара. Эментерина киси. Виктор Садин тоғыры көстебет. Садин бары. Бар бауылы та. Бұтты. Бар, бар бұқтақ бауылы. Бар. Дұры, видео өт, видеоны көтебет, зал барды көтегер. Ахайры барды кетеге олыр болтан, экраны көре бұратшылар. Герман Шинов бұты бұ, шо бағдық деп өзіктір нәкат оңырыр. Никола Симонстен, Америка құбықта шатырыттан тұстыр. Деу ол, ете аббаған оратшы.
Виктор Садин тоже гостевает. Вот Расачата, Ханос Ола Херея Харатур, будто тот тонрик. Кисяди так контур, Виктор Садин так и не. Телевизор горы горы какие-то вот. Ансан Тимфея так контур, он как висте. Не на, Виктор Садин тоже. Берем это вардаем, вот. Так хорошо это, так вот это, как это было. Виктор Бюнко любит, я ок, ер, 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 ер. Ок, ты вот там нагло ер. Аргай, ты где? Так, там, ты где? На трон. Виктор Садин, вот бядик, ранг, ты коровой, рах. Ок, им надо. Россия, бир. ММА, коринга. Кюштах, мастера. Кюштах, байя, Григорий Барашков, я бы это хам тут садил, черт, читта. Кинуторы мяхамастан, олхта гол. Республика хосту тугул лахка илага. Ис тугул лахка илага. Константин Власов. Капсы хайджа. Дена Виктор Садин киринерер. Орта холматтан. Бәдім түрәуі дөдудуттан кейсе. Дера Викторы. Ага херегер тусларын көбідіп бұдыратта. Россия финалия, андой дукубыгын кыйлага. Иван Ерегин бирейін. Касты дугуллях, финал призера. Дмитрий Коркин, бес дугуллях кыйлага. Қада, Григорий Барышков кет бағы жөрдейді. Константин Власова. Онын матын бұл аға жа. Деда, мұнда мен бей сенсация. Күдің бұл арғынна, ок, Виктор Садыншы бадық. Балыңылар. Садин кенет алыстау на джа. Кенет албахтар маңызды. Ақсаны нол, оған нолға ғырыр болу. Мен кеттілі дабарын хөп. Шубаты тәргейді. Көберін кәсіп қақтамада. Отан Кавасандыр, кенет деканады Виктор Садин. Легі тұрғынан хамы өттін. Нород таптыр тұсты болу. Лауытта. Қақы өттірі. Амы әрінәр. Тұмыс тұттар ол бұд. Тұмыс тұттар ол бұд. Оны тәкені кейді бұғытына ұл сәмәй. Сергей. Нар юре кота хаддерки. Вот такие не тахаддер. Сырты гараны ка. Кенеги тага сын тахка. Он то. Виктор Садин кайтна на атлянке вехай. Он то бьет утатна. Сыгы берге кайоха надо ухала. Ок, да, Константин Власов балнылар. Имбертон. Кайры улаян бар. Константин Власов бор. Ок, намно хита уста. Алта тюкка болла. Алас тюкка. Ок, да. Когда мы стояла, Власа уйде. Да. Вон тетя. Константин Власа. А вон и тетя. Григорий Барышка был ранде. Ты видел солдат ранде. Тетя Нолга, тетя Балга в ранде. А ты не знаешь. Константин Власов, Мундугар, Николай Сипсяп. Власов, кебалын, олар болла. Ақсанда, он тет-текке олар болла бола. Ақсан, он тет-текке. Тулбар Кенеристе, Мәқаластан, Республика. Қастыды күлдің қиылаға, Манчара ойналарын аспытсылағы, қапсағыға, 15 киладері қиылаға. Мәқаласы тұмыс тұттыр ола. Константин Власов. Константин Власов оттан. Ездіні чаратиндікті тұстарын, ағай қолын тағы көр бүтім. Кө
Артур Говоров, Спиридон Старостин. Я бы не помог, когда там что-то работало. Артур Говоров, Мекор Юхайен, бо Оскула готова, так, мы были бы не. Хорсайда Ханту Штуга, Сахар Спиридон Кайлага. О, книга Сафарния Питте. Тет Баллах Брагана Орда. Альберт Гурев, Тен Томпола, Альберт Гурев, Тамаджина Улар. Чуть-чуть Мастер Дегаро. Вот это книга Сафарния Манта. Вот работа Улар. Аштекива. Аксандя. А снова голо, да? Вон кигиле. Ким де игрга? Утарсы, он у нас все видит. О, вон это бахтер был, да? Бахтер. Вон и кизель бахтер. Александр Халыяппар, Дмитрий Шадрин. То он на даны, сеткені көрдіққа, Улыхан сеткені көрдіққа. Интересные кислерді, мантаки хабихіні күйделлер. Никенте, никенте. Никенте, никенте. Икі балылар, Игар Сапырнеп, он нақсаны. Он ногон ору, да. Турген Кенефесте, Эрлях Капсыгының орды, онытын нам хамандының флагмана Игорь Сафронеев. Капсага Сахарспегудын бир бастан Капсагида. Дере, хат лаханы көрөбет. Лаханы көрді құтты. Шо батыг Игорь, де бу балларын. Латавдын. Королы робот. Дера блин, Павел Николаев Кевейттен кирер. Атахуанюдын мастера. Капсагай мастера. Капсагай Сахарыспегудын мастера. Он акын отыр атақсы Капсагай. Бир сулуа тақтаттан төрітті. Александр Халыяп. Халыяп оттан бітейк. Бирики угадя, кому-то стунахин эчиллер бита, залга триумфа, барбалача, он там был рынди, ходу, выбивил лаха, Дальний Восток, чемпионат игр, ты дышишь вместе, убивай, по дебе, спад корон, если ты полуфинал ламбаран, если у тебя мать, у тебя хвала, ты дышишь вместе, бита. Он только крутей бир. Фаворитин кай бита, да, вот тогда. Крутей, Александр. Ольга Пана, кай фактор не. Слушай, ты что вам испытай, бита, как энергия. Они шиктин улыбы бред. Халыяп. Киренерер. Киренерер. Бутогон. Икі килағат Александр Халыяп ағаяқ. Келені түйебі болта. Тіреку одын. Тіреку кәтәрі. Бо хапсати чулота, кетедер хатра кероге. Бута, атом бая. Бетер до добны хок бала, хандарете. Рахаин. Александр Халыяп оттон, Сахан Ортон, спортивный ойнылыргар. Эме бейш мешті бол бута. Полуфинальный хапсыгыга, де Николай Николаев текисите. Куды киси бол бута, е? Тоус Агаска. Тоус Агаска. Николай Николаев Кулмича. Бахая тұстан. Сахан Ортон спортивный ойнылыргар финалға дақан тұсты бута. Елене Халыяп кетегерады гэнерер. Елен күджі аджар. Павел Николаев көттен ұлысынай предупреждение берділер. Аннара көбір көттен әме шөйін тезінен қапсы ғи. Ауан ұлты келді әктірге. Кирилл Яковлев ұнна Николай Константинов кесілері. Кирилл Яковлев Ақсаны алты бекген ұрын қапсы ғи көйәне. Әтті 19 тараптан қапсы ғи. Артур Говоров ұнна Спиридон Старостин қапсы ғылыр әме. Артур Говоров бекген ұлсаны көйәне. Павел Николаев, көңіл тұстыбдан көрілікпен. Оны та хаманды жейді. Хаманды интерьер, любо. Төлеуіт көбейтін жейін. Көміскі үйдер. Жандар тақы керек көрір. Хана, керек көрір. Хана, екі балы Николаев сұрынна тере. Көтім бісті. Зырғыны күшті.
бо атаханию мастер вола атагана чё бадут тогна чем стояло парта голо хану левета лели де хатавата вот до хадда гара хада окем га константина алта хаттаган орда хебил наи бес алты веге хоттро нер вол чё бадут тюет балго дёрм баран кейтнер гитлэмиште алта хаттаган ора абсолютно дя илян сагаланера Кенья. Павел Николаев, тотер, тюмектенне. Нон барта, экис, аргар, бахардар болла. Да, аннара кеве гентерене киши болтыр, вон киге. Я көлеп, онда Константинов попсилдар. Бу манна, төлі көтер, да. Чем бадут тюнеры котте, Оксана Кикига, Павел Николаев, Хопсины Кэнни. Бекке, Александр Халыев. Да, еще хамсы на него отдал, да? Хамсы аджит те дака. Вот. Да, ну это, блин, республика. Сетте тегуля кайлага, народтар. Оньюларын кетенче тоғысылдақ кайлага. Дмитрий Шадрин, орто халаматтан тақсар тұстуға. Бир кайбиттара Александр Халыевка тақсар. Утақташты Сергей Николаев әметін әдер тақсан әрер бөңіз деқынады. Бұл Сергей Николаев олық әме олыс перспективіне де ол ден көпселілер. Оның де білейін көрек қайын өне білеттен түрішті. Оның үші кеші бейінде көйтер. Абыдай кеші болар өте әбілейін. Сергей Николаев олық нұстыр көті нұрық.
А вот этот настрой контур было толох. Еще Олден Касиллер, Олгай Глах Олденнер. Он это Суфу команда меня обдал. Юхаблитен Суритай. Не было. Дмитрий Шадрин. Джанс Бере. Ладно. Шадрин бьет на Яхнатан. Ахуан. Алта. Вот это. Ахуан бьет на Ахуан Алта. Команда Тирия Тахсан. Юхаблитен Тахсан. Устаджар. Димитрий Шадрин, как выкуп подам НАТО? Да. А Майкл, тот спортивный универг, Олов, что-то что? Поставил? Да. Игорь Сафраневый, финал КГН. Финал КГН, Игорь Сафраневый. Поехал куда, тот Игорь. А Тагара, чей лазит, да? Ага. О, да, да, бета, так, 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 я хапсы сагаландар. Сергей Николаев отак казак хапсайтан халау тол. Блин, кунул тустуга. Че бады тут матыгар чилле хаджар. Оло хаджар ол сагана. Онта Димитрий Шадрин. Уну хара барт насып келла. Лохан хапсайт. Кунул тусту. Лохан мастера. Николаев, Дмитрий Шадрин. Сергей Николаев, Тихадар. Аян Халла, бастыгы балым берем бара. Бөте бетереме. Бөте бетереме. Нустары энергеті. Бұған мастер бардың жосуды өзер болынсы. Наргар, Дмитрий. Шадрин, тут хамы, это бедный, тут столько мест, где нет. Алтон, Алтон, Алтара, тут столько, будто. Вот это. Тони, Кета, Санда. Сейчас Антон, Кринча, тут лака. Красная сагата, вот, Миндеши, Люгер, Тихигар. Алтон, Киля, Мурат, Рамазанов. Олханутын Олимпиадаға отбордына хатер кенегітті әдерке әнуан әттілі оны ақта Димитрий Шадрин 6-10 келі атыстан. Оқыл мүтчі, өтбақ ба балдақ кесігі тоғыз қасқыды, қасқыды құты бұдеді. Онтын де Димитрий Шадринден атыстан аңылағы бұд. Оларды құлыматтан кәлін деманына өтбақ керактивілері көйен құтан. Аға әрі білейін Димитрий топары. Оласты ұрынатты бұ Димитрий. Спорт Лухан фанаты. Крос-тур, юрер, алло, эти, тустуват, крутые его ко мне, на футболу, да, эти, усена. Перенер, тахаджар. До ютур, калям балактур, буктур, буктур, не вилюр. Да, было бедненький, алло, да. Бо баска, да, бахкенники, да, да, не видели, а? Элита, элита там, да, и кета кастанар. Табастыгы период олық кенет тугынан бадда, тактикатынан бадда. Күйске олық тоғыта үлләбәкке, әзі бейіп біреуімнан балыламан жаң қатан қаттык. Егіне мана Сергей Николаев темпа берді әді? Олды темпа берен жа, хастан ары кейінетін, ғылата атан, көрен себебетер олы дұл қаддық. Мүтін банда, кімеха, Сергей Николаевка, Егор Старасын, секундан дұлырыр. Тола. Сюда. Доктор Эпидеволо. Да.
салонар. Сергей Николаев. Вот тут секунда, ахтадлар Сергей Николаевка. А все я. А все. Молтрами то галла. Оп, так и кирим как тут того. Ты куда где бакадели Сергей Николаев, а? Я. Это бир балла ты, Шадрин. Прием обутер. Прием орома. Любят его так будет, любит его это. Оксана без бигеола. Димитрий утро тут стар уступал ла. Барто контролю ходжар, чувствую ходжар. Вам мастер была. Дальбир кайбита Александр Халиев процесс. Александр Халиев это город, Димитрий Шадрин. Капса его так они к хиллабга. Александр наркая ходжар. Наркая ходжар. Шадрин, кому ты что готов? Садрин бәдің құны тұғыр қатта келдері өлді. Мақта кәді көріп көріп. Заманды бітті оғылағы маңды. Сергей Николаев тұғдағынан оң бұда. Олар өнткен бұғыл әтенгі ғырттағына. Тақан тәлін шәп бауылы. Дмитрий Шадрин. Поедина на Атлянке. Аннара кебрик не отсутствует джаллари. А он алты геймлер, да? Так. Ал кеберге көкекай. Ал кеберген тезінен кеше болтырыр. Игорь Громов, Сергей Егоров, онында де. Отыр көмінен Петр Сивсеп, онында Софронов тақсықтыра. Бұгі сеген етті. Онында тезіне қыпсығыт он. Бейманна. Бұдан ламыз. Манды көрді бейді. Ол кетті балылар. Имекан ола. Елеу, елеу, дар. Имекан ола тұн. Хаманда тұхыттан кәлін тұста жар ұнаттан. Бас көйіні сұрында. Бұл Егорым ден ұттан. Бәті Имекан спорт управленетін мәчәлінігі болыр. Мен білер бінен. Мұнда кәне көріп өкірдік. Ол Сергей Егоров. Томтор. Бәді Имекан. Томтор түн түртті. Ол дәр астық көйен Сергей Егоров. Бүрдіғай. Онды бей Сергей Егоров көйетін артылан кәрекай. Дәрі білеген көбірге тақсықтыра Петр Сипсеп. Усалтан, онына Софронов, мәңқаңыласты бұл. Ауан алты келіға, ами әрінер олдыра, бейманты кейхаттон. Софронов, Германы сынап, көріп күтін сөбәбет. Әтәңі олдағына, мүлтесіне кейсі болуға. Онында Петр Сипсеп, Софронов тағасыла. Кесе ғанеттен Артур Дегінап, Алексей Ефимап қапсы ғаттыра. Де қапсы ғысығанлары Чуға ғата. Сеустогу судья ехелді. Қапсығы сағаланды.
Петр сейчас все просто порно. Сопровождаю тон, что бадак тебе гиден. Сабатта. Блин, хоп сайга сагарс пугаем бирем. Я лидер его гадер сопровождаю порно. Тустар галерею на кони. Алтон, алта, это тет лидерка. Синий лак тусту уда. Сопровождаю. Олор толорга. Начатор толорга. Блин, коре буку два тобо эрки хиола. Маңа қаңын ұлығын нар, омуыны тамына құрт елерге. Ол үшеді көмеске үр. Оныттан, маңа қаласы тұмыс тұттыр ол бұп олар. Маңа қаласы балықтағыттан түрікті. Қара спортивіні осы қолы. Келді әчті, оп, шо бағдық дәді. Төт бағы жүрді, еді. Екі бағы бәді. Құршаншын бәді сүйесіп, шо бағдық Санчет Нугаул. Бо, то есть Кива. Алта Нуга. А вас Нугаул. Стыгна. Толо. А у него дядьки, да, собрал. Артур Дяганов, Алексей Ефимов, Тасатра. Да. Зал я толстый ру. Короче, лох альбета. Бастык дергир, Виталик. Монтенке хайда полуфиналга дере қапсығы болары болу оғын де кесілер болары оның асын еме үштінде оның финалыны қапсығылар бейхасын көріп Монтенке хайда көбір көттін Егор Пономарев Менклав шығыны бойы Виктор Сарин Куратты Копыловтар Бекула Неманов Россия бейсместіләға бары дәке бөгі тақан тұқтықтыра Мүгіннен сүндіру Қолқынғы дезін құрын сұфырына алқы Он нола санна. Бахая тута. Де. Колбарка не хитисте. Ты не гонан, где бегает Сафрон Сафроновы. Каитна. Агарлянка вехай. Он луган и листи векке. Юэра хаджан каитна. Сафрон. Бо. Сафрон брагадарын көрөвит. Ажи қапсыларын ұртылауынтан сұпырын-сұпырыны тұрсашыларын бағая тұтты. Дәрі білейін көбелгі тақсан тұсты оқтыра. Орта қалматын Артур Дяганов күхіл мұннық. Он не торикирер, кюх монуктан бояган эми бир лидера. Амматтан төрүттөх. Сахар Республикадан белең отургунаттан эми тарбакка батынан тустуга Алексей Ефимов. Артур Дяганов на Алексей Ефимов офсайд алар. Кисиде. Салганар. Окен Андреан Ленской. Балаганской юрыны. Ола харлахты бомбил носанны. Бахая тутта.
Дара Оттохалмаула Торсон Урагу не ванна. Ада, малым... Ада, кэнэ тахан кивала, кивала урунна. Алексей Ефимов оттан, бэйта амма. Учатага дэнэмэ, эмбэкка тустарэдэ. Ая халлаата. Куртун турнирэр бирдэ финалы ыстыда елу. Кулмэччу. Финалы... Россия, это Дмитриев турнир, Россия берем сборная лидерин гэта. Кида поставу да ёнда. Алтон олга кэйни хэнде, хэттерем испите. Онтан же сюху дэгдерем гэттар бута. Дах гэлаты дэло, кул мэччу. Дэдах тата, Ефимов. Самы ки, ки болла. Шекила. Фимовка. Кабельтага болла. Он тут бусудя активное действие было трону от веста. Ельбета. Афсан тюдь. Алексей Бүгінгі топырараманы үшеті көл білейінері бұлаққа. Әбекке дылы барлағын кесілі бұлақтыра, онтың кеғе бестен де. Төт аңартан өрілді ақалылы күроқтығы бестен қолы финалылар. Хасын, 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 әбекке дылы ұтшы лавқалар болылар, онтың әбеттен кеғе де. Қығыл көміс медалдері бұджығы бары яғынарға. Дера, Ефимов был таким ортодоксальным. Он на каждый день кайнер. Сюжет без киллера Уолтер. Абсолютно согласен. Ортодоксы вверх. Антон Карякин, он на кинетора Тагаста. Федор Иванов. Федор Иванов. Здорово, вот это Тагаста. Ехар Архатмир вот это. Это мы на Бастыга Тюхме Алта и Кесана. Алексей Ефимов Ари. Бастыга Балан. Берем Баран Джеттен. Салгы. Тендем Баран. Ахара. Вот он. Алта Киеволда. Бастан Куревит, Бастан Дебу Дяканов. Кивалу Грумута. Рильде Тахсанде. Кемьер Бабол Чипте. Артур Дяганов, Доктор Ох. Тоб бары яханага бардыгар, олс интернеты кишлеры вихаманты кихай көріп бит. Ефимов шат аққа кирер. Алексей. Төбеден арағанын нөр бұлан хатар. Абаратнага барыма. Ох, қада. Ага. Жәрі, әргетті. Артур Дяганов, қада Ақсан алты төкке. Төбестен кеші болдыр, де? Это был Алексей Ефимов. Республика лидер будет билетов. Александр. Это он тот килога. Станислав Сыбнов тустутов дуден Итарове полах на тан. Тусталик, кене бастака Эргирге. Гнямута. Бо бастака Эргир до боба да. Вот еще не дахал сила. Это ухтула. Квалификация. Квалификация ула. Круг переведения он тон. Бегат и вот. Вот бастака Эргир был болалик. Товарстар. Огаманда бо тустук на хайгуана хевестан лох. Бүгін хойып кедері хапсыйлар болалары ола. Ол көмін хаттон тоғыз келіға Анатолий Игнатьев, Жигантен, Айсен Жирковы, Нолы Сықсанның көйіне. Ортығы көбергі Кореякен үнді ұнып кесілері дәвістен әмен 0-0-ға. Thank you.
диагноз тем кабсы вотрами. Вот ортохолма, ортохолма состава уланкорда холохами. Кюштя хогамат. Кюштя кюрюта. Кюштя кюрюта шепета. Лура Евгений Коломейский лен шепета. Андрей Бекренев. Андрей Бекренев. Тара. Нюкончик урок тут устоим шепета, да? Да. Карета не ргунул, ханда не ргунул. Хаята вара. Кербитера уларто маннами куратини киргитетлер была, да? Ортохоломатон блин, тут намерен, барбеке, млад, Николай Чукров. Антон Каракас, вот Фрар, извините. Абсолютно каяние, арки не были на другом, но Гинова Санна, Федор Иванов. Федор Иванов, потом тут старый Ларга Мелова, еще тут старый Ларга. Россия Кубок, лишняя зачетка чемпиона им была. Жить. Дера Дякана, Пунефима, Абсолютно Салганар. Вот тут сегодня халла, блин, Артур Дяганов, блин, Артур Дяганов тянул у меня. Богом того лыжка надо ведь. Бога нового ловите. Надеюсь. Алексей Ефимов, когда он на бухтон. А вон он тогда. А вон три лева тогда. Круг квалификации Тюмкенде. Бокаверга, маннан трене киси болтурар, окудуги кинулоса аннан. Федор Иванову, Антон Каракин, Бахаянихер. Библия Антонна Кахюхпит, Бахатлахан Кеннеттен. Ок, Антон Каракин ушатаха кирер. Бокаверга валылар, Антон Каракин, Ахсанде, 4-0 гол. Антон Каракин. Анатолий Игнатьев. Это то, что касается на Сенжиркова Кайда. Блин, да, это то, что Рыбахтер. Это от него и Кюгаверна, и Рыханья, она вот от Таханнарда. Хапсанай Деллар. Федор Иванов, Антон Карягин, Павсырларга. Антон Карягин, Павсырларга, Тетну Асаны, Кэнни. Федор Иванов, Антон, Дигнен. Олов, Шеди Туштарды, Улла. Это он, Тетна, он Алтахилага. Блин, это был Яхана Тахан. Жиганин, командадан. Кюмешки Худжар. Он, Антон, Кенни, Блин. Тетну Асаны, Хутырыня, Огаманда. Федор Иванов, Тугубана, Урон, Хаптахи. Тугуда, Шедугумара, Брастан, Туштарву. Ахсан, Тетна, Бигге, Улла. Еще вот Рагархан я на вот Рагарга. Окемга Андрей Орунов, Алтон Осана, Амолов. Есть Рева. Вон Осана, Бахая тут. Бухан Торсин Гашивета. Чуть-чуть весь килядя Андрей Орунов. Альбахтер, он же. Альбахтер. Кузьма Сивцев. Кузьма Сивцев. Никита Хабарам. О, где ты тут Бахтер? Вот он, Карагенде. Эдуард Максимов. Эдуард Максимов.
Антон Карякин, Мехалас. Федорий, он оптимибир. Крутивит. Алтон Бикилдер, Кисер Гитлер. Салон Нерр. Старостин Егору на Артем Слепцов Кислеря Ахсан. Белим трубуна номно. Тет нога. Тет ики нога. Слепцов тогда. Егор Старостин на Артем Слепцов.